Hwnkhe berma loksu khaini wngo. Peng tina naisik. Mai Adarsh ni hok khaiwi bono chwng palokjak. Pai ang ijang nekha. Imo nongni bagwi gift. Thank you hi. Khai mui rok suchagwi jugalwi paikha. Tabuk khai mui suchagwi paikha, sobji songno, dalo yogwi, mosor ulno, alu baji khai rwno, mui paikha, toktwi o rugwi rwno, aro tokha songjak tongo. Khai paini wng do. Omo mamani. Omo se mamani. He, omo mamani. Wow. Moso yogo. Nang sani ya abono. Ang siya ang. Latha le, latha. Aro jumi le sa sa. Tabuk. Ui, ki khana. Tabuk khai again chini start wngkha. Mai mui songnai, kisa mai ukhimani roti rok chakha, cha rok nungkha. Tabuk khai berma loksu khaini wngo. Mosor dalo yongno to. Bini bagwi tabuk ani sister salamwi rwtok phile. To khulumkha jotono, welcome back to my channel. To chwng tabuk mai twi songwi paikha. To didi rokno naising tongo, payang twino naising tongo. So many long time chwng payang twi bai meet wngno tini chini nogo bo phaino beraini. Tomni bagwi phung phung mai mui rok jogal kha songkha. To payang twi bwkhai, ani aijwkni bwswksa to didi rok phaino phile. To ani mama bai chini didi tong payang tini bochoi tong bo bukhunai phile. Apon. To payang twi wngkhai bo chini nogo se achai thangjak, chwng bono girani theke palokjak. To girani theke palokha. To bo jokhon bini boyos 1 bosor, 1 bosor ya mane wngno na 1 bosor rok wngphuni to bo shift wngwi thangkha phile bongni oi jang nogo Matui Pukhri ata. Tobo chini nogo se achijak, chwng girani theke bwswk mai Adarsh ni hok khaiwi bono chwng palokjak. To mama bo onek payang twino hamjago, specially mama bai payang twini je connection ba omo khub rare aro bo bisi khai bakhatwi khai birat hamjalaio. To mama bo tini payang twi bai malaino, payang twi khe chuchui chuchui wngo. Mama bo payang twi payang twi wngo. Tomni bagwi tini didi rok payang twi rok chini nogo phaino phile. Le, nwng bo tini malai thai payang twi bai, mwtwi akol jak. Padani sa, padani sa, sani padani sa, sani ni ni, dha pha ni, dha ma pa padani sa. Nwng mani kisi? Dekho mama tamo khalai nai kho. Musuk sara. Khunjurung, khunjurung di, khunjurung. Ama chese khunjurung. Thani? Oji! Oji, taban di. Chini paya. Ang mang tesi kawai nungoi. Yang bai kisa kisa sago hai na. Mwkhang kwtwi. Di koson no sago po. Ma chichai bai payang. Eh, chichai ijang ne kho chichai. Payang ijang ne kho. Hello guys. Raisa. Raisa lagi sabo miniya. Chichai ijang ne kho. Chwng tabuk mai sado dalo moso wngjak, sobji sungjak, toktwi tokhan sungjak. Di koso chadok, twi khando do chadok. Berman laksu. Berman lak, alo pulsa, misti wow. Sak. Wow, sei. Nunggo, nunggo, nungnai tei khe khaija. Tei. Bo. Kok sadiba. Kok bo saya. Nung bari muchu ha? Oh. Nungkha nini i banai mani tople. Di kosolok. Ebo siro lathai. Nokai ni lathai, didi bo la nokai nai. Hey, yakro. Hey, ro yakro. Yakro. Gift, imo nongni bagwi gift. Thank you hi. Thank you. Ijeni ko. Thank you hi. Thank you. Mua, mua, mua. Yeah. Oh, so sweet. Ano kola to, ano kola to na, ano iro thai. Ha, kaisa bobo jokal thai, bobo jokal sa do. Khanai khala na hale bo bai gong na. Oh, oh, bono ki bini hinai ro ja. Ni pekha. Ha, ni kukui bo so kok sa. वो थोड़ा इंट्रोवर्ट हो गया और क्या? Tungra khando. Iya, kaisa ne. Tungra kho, ang jugar no tungra. Eh, gamo kha. Eh, tina akhi thuni. Ujang ta thuja, ujang ta thuja ka khaira do. Khnai kuno khana khajiya, thokphujiya. Hi. Hi. Hello, hi. Hi, hilai.